Ce bielis liendis che o vin ca in Friûl. La crôs di Aquilee. Juliete e Romeo! La liende dal Puint dal Diaul, biele chê! Mi visi di vêle lete tant timp indaûr. Ma spietait, cemût jerie chê? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria. O soi Gabriele. O volevi domandâti di contâmi la liende dal Puint dal Diaul di Cividât. Mi plasarès tant cognossile. Graciis. Mandi Gabriele, mandi fruts che o sês a cjase. Cjapìnsi par man che us conti propit la liende dal Puint dal Diaul. Tant timp indaûr, la int di Cividât e jere une vore preocupade. No vevin un puint che al colegàs lis dôs rivis dal Nadison, il flum che al passave propit tal mieç de lôr citât. Un siôr, un dì, stuf di cheste situazion, al disè: «O darès la mê anime al diaul par vê chel puint.» Si sa che cuant che si disin chestis robis, si disin tant par dî. Ma invezit, cheste volte, il diaul al sintì dut e bot e sclop al rivà li cu la sô code lungje, i cuars e i voi ros. «Volêso il vuestri puint par doman? Lu fasarai jo. Ma o varês di dâmi la prime anime che e passarà sore dal puint», al disè lui. La int di Cividât alore e fasè chest pat cul diaul. Chê gnot e fo tremende, tons, lamps, tampieste. Une tonade fuartonone e fasè sgrisulâ dute la int di Cividât. La mari dal diaul e fasè colâ un clapon dentri dal flum, che ancjemò vuê al è fer li. La matine cidine, la int di Cividât e cjalà curiose fûr dal barcon. Ce maravee! Al jere un puint biel, grant e fuart. Dutis lis cjampanis des glesiis a tacarin a sunâ. Ma di chê altre bande dal Nadison, une creature nere, pelose, cui cuars luncs, cuntun sac viert e spietave la prime anime. Ve che alc al passà il puint e al finì dret intal sac dal diaul. Cui jerial? Un gjat! E fo propit la int di Cividât a fâ cheste pensade par ingjanâ il diaul. Il diaul, inrabiât, al voleve disdrumâ il puint, ma nol rivà parcè che al jere za stât benedît cu la aghe sante. Cence podê fâ plui nuie, il diaul al tornà dret al infier, intun puest no masse lontan di Madone di Mont, che ancjemò vuê al è clamât Buse dal Diaul. Oh, Mari Sante! Il diaul al à cjapade la anime di un gjat! Vigji! Oh, dulà sêstu, Vigji? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ tra chestis cuatri imagjins cualis che a son chês che a rapresentin i ogjets che nus puedin coventâ par conservâ i nestris ricuarts. Lis imagjins che a rapresentavin i doi ogjets che nus puedin coventâ par conservâ i nestris ricuarts a jerin la prime e la tierce. Veviso induvinât? Brâfs! Une coriere e passe sot di un puint masse bas e reste incjastrade. Al ven fûr un om de coriere che al pense che la soluzion miôr e sedi chê di ticonâ il puint. Al ven fûr un altri siôr invezit che al pense che la soluzion miôr e sedi chê di disglonfâ lis ruedis. E il prin siôr i dîs: «No tu capissis nuie! Al è parsore che no si passe, mighe sot!» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. La mame ti jemple di felicitât, ti imbrace, ti busse cun semplicitât, tu passis cun jê bielis zornadis, tu sês biel cjamât di 100.000 bussadis. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris, la toie plui buine, simpatiche e dolce, e propit ninine. E piture i siei voi par fâsi plui biele, cui siei vistîts e par une stele, ancje se i lavore ogni dì ad implen, ti jude, ti scolte, ti vûl simpri ben. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris, la toie plui buine, simpatiche e dolce, e propit ninine. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris, la toie plui buine, Oh, Marie Sante, Vigji! Oh, tu sês ca! Oh, gjaton dal gno cûr, ce pôre che o ai cjapade! Tu âs di savê che e esist une liende che tant timp indaûr il diaul al veve imprometût di fâ un puint che al colegàs lis dôs rivis dal flum Nadison de citât di Cividât. Al veve domandât l'anime dal prin che al varès passât il puint, ma la int dal paîs, par freâlu, lu veve fat passâ a un gjat. Oh, ce pôre che o ai cjapade! O pensavi che chel gjat tu fossis tu. E invezit tu sês ca, cuietut, che tu duarmis come simpri. Maman. Ce maravee, cuant che lis zornadis si slungjin e si rive a gjoldi dal clip de sere. A mi mi plâs cussì tant stâ sot dal arbul di Maman, a cjalâ il cîl, a contâ lis stelis e a viodi i nûi che si movin. Oh, ve ca, chês stelis insiemi a formin un drâc. Oh, e chês là, chês là a parin un leon. Oh, joi! Mandi fruts! Cemût staiso? Savêso ce che mi plâs tant a mi? Ricevi lis vuestris email cu lis vuestris domandis. Viodìn se nus à scrit cualchidun, Vigji. Tada! Ve ca une biele email par nô. Mandi Daria. Tu, sâstu i nons des stelis tal cîl? Ti ai fat un disen. Tu sês tal spazi. Maman, Emma. Mandi Emma! Ma tu sês stade bravonone! Graciis! Oh, e ce biel il gno vistît, tu sês la solite artiste, tu. Graciis di cûr. Emma, e voaltris fruts che o sês a cjase, volêso vignî tal zardin cun me? Anìn. Fruts, secont voaltris, lis stelis sono tacadis une di chê altre? Ce disêso? Sì? No? Cuant che lis cjalìn a parin une vore dongje une di chê altre. Invezit, o vês di savê che tra di lôr lis stelis a son une vore lontanis e a son ancje lontanonis di nô. E je invezit une stele speciâl che si rive a viodi di dì, che e je ancje chê plui dongje di nô dal nestri planet la Tiere. Cheste stele e je il soreli. Sì, fruts, o vês capît benon, il soreli al è une stele. Ma cumò gjoldìn insiemi di chest maraveôs cîl. Cjalait, lis stelis, tra di lôr, a fasin tancj piçui gruputs che si clamin costelazions. La plui facile di ricognossi e je la costelazion dal Cjar Mat. Se o cjalìn ben, e à la forme di un acuilon. E dongje di jê al è un altri acuilon, ma plui piçinin. Chel al è la costelazion dal Cjar Piçul. Fruts, lis stelis a son pardabon tantis, ma tantis, tantis, che ognidune di lôr e à un non che ur è stât dât tant timp indaûr. Cui sa ce fature a visâsi ducj, no mo? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ tropis stelis marinis che a son in cheste imagjin. O varês 10 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! Lis stelis marinis in cheste imagjin a jerin vot. Lis veviso cjatadis? Brâfs! Induvine, induvinel. Cuant rivistu a capî che la lune no à fam? Cuant che e je plene, ve! Cuâl isal il colm par une stele che e cole? Doprâ il parecjadudis, ve! Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar spante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar spante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit che mai. Ducj ducj i ucei o fâs svolâ. Cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propi pês che mai. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Vigji, sâstu che lis stelis a son un strument perfet par orientâsi? Sì, sigûr. Za tant timp indaûr, chei che a navigavin pai mârs a cjalavin la stele plui lusinte dal cîl, che e à non Siri e che e indiche il nord. Cussì a rivavin a capî cuale direzion di seguî par podê tornâ a cjase. Vigji, provìn a cjalâ insiemi il cîl e a cjatâ la costelazion dal drâc, o dal leon, o dal taur. Vigji, ma dulà sêstu lât? No sta preocupâti. A son dome stelis, mighe ti mangjin. Maman. Oh. Oh. Ce raze di sium che o ai fat! Ma jerial un sium o aio pardabon il superpodê dal teletraspuart? Oh, mandi fruts! Sêso ca? O vês di judâmi, par plasê. O vês di contâ fin a trê e dopo dîmi se mi viodês ancjemò. Va ben? Alore, un, doi, trê. Mi viodêso ancjemò? Sì? Oh. Alore no ai nancje il superpodê de invisibilitât. Epûr, jo o soi sigure di vêlu un superpodê. Si trate però di capî cuâl. Lis ai provadis dutis, Vigji. Velocitât, mimetizazion, invisibilitât, teletraspuart, nuie. Nissun superpodê. Ma. Ah, ve ca che nus è rivade une email, Vigji. Mandi Daria. Parcè ti plasial fevelâ par furlan? Maman di Elisabetta, Erika, Lisa, Mattia, Vittoria e Chiara de classe tierce B de scuele primarie Turoldo di Tumieç. Cjale, Vigji, o sin jo e te artiscj in cjargne. Graciis pardabon. Ma mi vêso domandât parcè che mi plâs fevelâ par furlan? Cumò us al spieghi. Dôs lenghis a son miôr di une. Vêso provât a contâ lis peraulis che o cognossês? Se o fevelìn plui di une lenghe, alore o cognossìn tantononis peraulis. Se o cognòs plui di une lenghe, o fasarai ancje mancul fature a imparâ l'inglês, e po une altre lenghe e une altre ancjemò. Joi, ce biel! E po si impare a lei cun plui facilitât. Saveviso che se si cognossin plui lenghis il nestri cerviel al è bravonon ancje cu la matematiche? La memorie e devente fuartone. Cognossi tantis peraulis in lenghis diferentis nus fâs deventâ ancje campions di memorie. Joi, savê fevelâ plui lenghis nus fâs cognossi ancje tantis culturis diferentis. Ce maravee! Ve ca parcè che mi plâs fevelâ par furlan. E po e je la lenghe dal puest là che o vîf, e le vuei puartâ cun me ator pal mont. Fruts! Cumò o soi sigure, o ai capît! Il gno superpodê al è fevelâ par furlan. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Il cjan che al voleve studiâ lis lenghis. Al jere une volte un cjan che si clamave Bau, che al voleve imparâ tantis lenghis, ma nol veve avonde bêçs par lâ a scuele. Cussì al veve pensât di lâ ator pal marimont a cognossi tantis altris bestiis par imparâ i lôr viers. Fûr de cjase dal so paronut, al veve cjatât un biel gjaton e i veve domandât: «Mandi, ninin, cui saressistu tu?» «Mandi, jo o ai non Tutui e o soi un gjat.» «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, parcè che jo o sgnauli. Scolte ben.» Il cjan al veve provât un pâr di voltis. Babau, biau. Fin a rivâ a dî benon: «Miau». Ce tant content che al jere Bau! Cumò al veve imparade la sô prime lenghe gnove. Plui indevant al veve cjatade une cjavre. «Mandi, biele, e tu? Cui sêstu?» i domande il cjan. «Jo o soi siore cjavre», e rispuint jê. «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, jo o bebei.» «Sù po, insegnimi ancje a mi a bebeâ.» «Sigûr, scolte ben. Prove tu cumò.» E il cjan si jere metût a provâ cun tante pazience. Bau, bè, bu, buè, bè, bè. «Ce brâf che tu sês», i disè la cjavre. Al jere cussì content Bau. Cumò al saveve adiriture trê lenghis. Ven a stâi, vuacâ, uau, uau, sgnaulâ, miau, miau, e bebeâ, bè, bè. Ma al voleve imparânt ancjemò altris. Cjamine, cjamine, al jere rivât sù pes monts de Cjargne e al veve cjatât un animâl une vore graciôs. «Mandi, e tu? Cui sêstu?» «Mandi, jo o ai non Cerf.» «Ma Ce vôs strane che tu âs, al dîs il cjan. Par fuarce jo o bramìs. A Bau i vignì tant di ridi, par vie che i pareve une vore il viers de vacje, e pûr a jerin tant diferents. Cussì al veve provât a bramî e i vignive propite ben. Passâts 3 agns ator pal marimont, Bau al veve cognossût miârs di bestiis e duncje al veve podût imparâ une vore ben ancje miârs di gnovis lenghis, la lenghe dai cunins, dai ucei, chê dai lôfs e vie indevant. E cussì, ricognossude la sô bravetât, al è stât nomenât professôr di lenghis de Universitât dai Studis di Cjanopoli, par insegnâ a ducj i students cjans a fevelâ cun dutis chês altris bestiis dal mont. Doi gjats si cjatin tal mieç de campagne. Un dai doi al cjale fis la tane di un surisin. L'amì i dîs: «Dut secjât, ma ce fasistu? No tu rivarâs mai a cjapâlu. Al è svelt e nol ven mighe fûr.» Chel altri, invezit, al tache a vuacâ. Dut maraveât di chest ategjament, il so amì al cjape e al va vie. Al torne pôc dopo e al viôt che il gjat al veve il surisin in bocje e i dîs: «Ma no pues crodi, ma cemût âstu fat?» E chel altri i rispuint: «Cjâr amì, in dì di vuê bisugne cognossi almancul dôs lenghis.» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Tal curtîl di nono e none, al è il mus che i o al rone. Intal pulinâr di pine e clocje ben une gjaline. Al sgnaule un gjatut, al mungule un vidielut. Intai sueis di siore Viole, al è un crop che al craçole. Saludìn insiemi i fruts di cjase. Prove ancje tu. Scolte, eh. Ciao, ciao! Au revoir. Guten Abend. Bye bye. Maman. Vigji, lis lenghis a son diferentis. No si dîs dut inte stesse maniere. Oh, ce disastri! Lasse pierdi, o saludi jo. Maman! Mandi, fruts! Sêso rivâts? Ah, ce biele zornade di soreli vuê, no mo? Jo o soi daûr a bagnâ il gno amì Doro, la semençute di pomodoro. I doi aghe ogni dì parcè che al puedi cressi san, fuart e bon. O ai decidût di fâ un ort piçinin di curâ par podê mangjâ dut ce che o semeni. Ce biele la nature! Lis plantis di ort, i flôrs tai vâs, i arbui dai boscs. Vigji, par gno cont, Doro al è za daûr a cressi, ancje se lu ai semenât vuê a buinore. Sì, crodimi. Ancje se no rivi a viodilu parcè che al è sot de tiere, o soi sigure che e je daûr a vignî fûr la sô lidrisute. Viodìn cui che nus à scrit vuê. Mandi Daria, o soi Camilla di Lignan. Tropis varietâts di plantis e arbui esistino tal mont? Maman! Mandi Camilla e mandi ancje a voaltris fruts che o sês a cjase. O volarès puartâus intun puest maraveôs par podê rispuindi a cheste domande. Vignît cun me. Mandi fruts! Oh, ce puest maraveôs che al è chest, no mo? Mi cjati intai boscs di Muçane, un paîs de Basse furlane. Chest bosc, insiemi a altris boscs tai paîs dongje, al è ce che al reste di un bosc grandononononon che une volte al cuvierzeve dute la planure furlane. Ven a stâi la Silva Lupanica. Ce biel! Ce spetacul de nature ca dentri! Anemui, violis di diaul, orchideis e po cuargnolârs, noglârs, spins neris, fusârs, tancj nons, no mo fruts? E cumò Camilla e ducj voaltris fruts di cjase, spiçait ben lis orelis. Tal mont a son stadis ricognossudis dai sienziâts passe 60.000 varietâts di arbui e passe 300.000 di plantis. Duncje, cui sa trops arbui che a son tal mont, ma chei al è impussibil contâju ducj. I arbui e lis plantis no son dome bielis di viodi, ma a son ancje une vore impuartantis pe vite di ducj nô. Savêso parcè? I arbui a produsin l'ossigjen, che al è indispensabil par nô, parcè che nus fâs respirâ. Tes citâts i arbui nus permetin di vê puescj te ombrene e di stâ tal fresc. A son ancje la cjase di un grum di besteutis grandis e piçininis, cu lis çatis e cu lis alis. Pensait che a rivin a netâ l'aiar che nô o sporcjìn cul tignî impiâts i eletrodomestics o cul incuinament des nestris machinis. Ah, ce lavoron! E a puedin fâ tant ancjemò. Par chest o vin simpri di visâsi di rispietâ la nature e di volêi ben. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Cualis sono fra chestis imagjins chês che a rapresentin cualchi azion che propit no si pues fâ cuant che si va a fâ une biele escursion tal mieç de nature? Lis imagjins che a rapresentavin lis azions che propit no si puedin fâ cuant che si va a fâ escursions te nature a jerin chestis. Veviso induvinât? Bravonons! Lait indenant cussì, o deventarês vêrs amîs de nature. Jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca, a cjase mê, par preparâ un biel ort piçinin di meti su la terace. O fasarìn un piçul semençâl, indulà che o fasarìn germoiâ lis semencis, che po dopo a vignaran traplantadis tal ort o intun bussul plui grant. Par fâlu, o doprarìn un contignidôr dai ûfs, di chei di cjarte, parcè che la cjarte e fâs ben respirâ il tieriç, e pe sô forme al è une vore adat al nestri progjet. Volêso imparâ a fâlu cun nô? Alore, segnaitsi chescj passaçs. La prime robe che si à di fâ e je chê di procurâsi lis semencis di plantâ. Però si à di stâ ben atents a sielzi ortais che a puedin cressi ben ancje in vâs. In apartament o intune piçule terace nol sarès facil, par esempli, coltivâ cocis o cocins, che a domandin une vore di spazi. Nô us conseìn di provâ cun salate, ravanei o lidric. Dulà si cjatino lis semencis? Aromai ducj i supermarcjâts a àn un cjanton dedicât a lis rosis e a lis ortais. O podarês comprâ li une buste di semencis opûr intun vivâr. Cumò al è rivât il moment di preparâ la scjate dai ûfs pe semine. Nus coventarà un pôc di tieriç pal zardin. Lu cjatarês in vendite in cualsisedi vivâr o li dal florist. Bisugne jemplâ ducj i sîs spazis vueits, che a fasaran di bussul cu la tiere, di mût che a sedin ben incolms. Infin, al è rivât il moment di semenâ. Cjolêt de buste une piçule grampe di semencis e metêt cuatri o cinc in ognidun dai sîs bussui. A chest pont, cuntun dêt, paraitlis sot di 1 centimetri inte tiere e taponaitlis. Ultin pas, bagnait la tiere cun pocje aghe, di mût che e sedi ben umide, ma cence esagjerâ, se no o finirês par disfâ il contignidôr dai ûfs. Cjatait un puest luminôs pal vuestri semençâl e lassaitlu li. Metêt sot dal contignidôr un plat che al fasi di sotvâs o un sotvâs, di mût di no sporcjâ lis scansiis e lis bassis dai barcons. Cumò no us reste che spietâ. Tal zîr di cualchi dì al scomençaran a butâ fûr i prins verts germueis. Ogni dì o varês di sintî cui deduts se la tiere e je avonde umide. E se e je sute, o varês di bagnâle simpri cun pocje aghe. Març al è il mês just par semenâ in culture protete, come in chest câs. Lis plantis a scomençaran a cjapâ fuarce tal moment dal traplant. Cuant che lis plantutis a varan butât fûr cuatri, cinc fueis e a saran cressudis deventant piçulis salatutis, o varês di traplantâlis intun contignidôr plui grant. Nô us conseìn di doprâ bussui di plastiche fonts almancul 20 centimetris, di mût che lis plantis a vedin avonde spazi e teren par meti lidrîs. O podarês tignî ancje un vuestri diariut dal ort, là che o cjaparês note o là che o fasarês disens di ce che al sucêt aes vuestris plantutis, un pas daûr di chel altri. Induvine, induvinel. O ai un grant cjapiel, ma no ai il cjâf. O ai un sôl pît, ma no met sù la scarpe. Cui soio? Sempliç, il fonc. Induvine, induvinel. O ai la barbe, ma no soi un vieli. O ai la strece, ma no soi une femine. O ai i spics, ma no soi un naranç. Cui soio? Sempliç. L'ai. Vigji, sâstu che bisugne volêi simpri tant ben a dutis lis plantis dal mont? Sì, parcè che ancje lis plantis, come tancj animâi, a son in vie di estinzion, e par chest o vin di curâlis e rispietâlis simpri. E cumò o doi di bevi un pôc, a Doro, la semençute di pomodoro, parcè che vuê al è propite une vore di cjalt. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì.